lihtsalt päästevest, mis praegu ei ole nagu aktiivne, et kui me vette kukume, siis ta avaneb ja siin sees on kollane õhkvadi, mis läheb vett täis ja tänu millele ta jääb meid vee peal hoidma. Ta läheb õhku täis vist? Ta läheb õhku täis, jah. Mõte oli juba järgmise ese juures. Ja lisaks sellele on tal veel hästi oluline, et me oleks pimedas nähtavad. On meil ka selline tuli, mis hakkab ka samuti vees automaatselt põlema. Nii, aga et ennetada seda, et me üldse vette kukuks, on meil olemas veel turvalindid. Kui ilm läheb päris tõsiseks, lained suureks ja tormiseks, et meeskond nii lihtsalt üle parda ei lendaks, on olemas sellised turvalindid, mis käib nii, et üks pool käib siia jahi külge, kus on eraldi turvalind selle jaoks. See liigub mõnda tekki, et ta saab oma positsiooni muuta ja teine pool läheb talle vesti külge siis, ere külge. Kui peaks juhtuma, et kõige hullem, siis see on see, mis hoiab teda veel pardal. Aga kui on olukord nii hull, et isegi jaht ei püsi enam vee peal, siis on meil olemas erinevad signaalraketid, millest endaga märku anda. Selle puhul on tegemist oransi suitsuga. Et kui see aktiveerida, siis tuleb soovitada visata endast vallatuulepoordi ja ta lööb kogu mere, ütleme peaaegu 50 meetri raadiuses ja 3 minutit oransiks, ehk me oleme kaugele nähtavad. Lisaks sellele on meil käes hoitav üks, nii-öelda öeldakse siis särarakett, mida sa hoiad käes ja see särab on punane. Ja kolmas versioon on veel, mis on olemas, on punane, mida sa lased üles ja ta laskub vaikselt langevarjuga alla. Et mina olen 15 aastat avamere puretamisega tegelenud ja õnneks olen neid kunagi veel vaja läinud, et ma loodan, et ei lähe ka kunagi vaja. Aga olemas nad peavad olema, neid kontrollitakse väga rangelt ja see on meie kõigi enda ohutuse huvides.